Kitab secara syariat niki saq tetulis, saq tetaji macem judul niki aran Jawahirul Itlaq aran. Macem aran kitab. Laguq kitab pada hakikatnya satu kitab itu lughatan. Lamun dalam takrib. Ad-dhammu wal jam'u. Berkumpul, mengumpulkan. Ya, artin kitab secara syariat. Mangkin napi kenen kitab secara hakikat. Sayang, cinta itu butuh bukti. Wala in sa'alti syawahidan li bil hawa fabalaluha bid dumu'i asdaq. Jika engkau, aku menyatakan cintaku padamu, engkau menanyakan bukti cintaku padamu, maka cukuplah tetesan air mata ini menjadi bukti yang paling benar. Ya tentu, lasing cinta niki harus araq I love you doang, laguq ndeq araq bukti. Apa? Kontek laguq sepeng. Kontek laguq ngoneq. Ah, meno. Ya, keleleq. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil ghawiyyi sultanuh, al-wadihi burhanuh, al-mabsuti fil wujudihi karamuh wa ihsanuh. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa azzim ala sayyidil abrar wa miftah babil yasar, sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Puji syukur sampun baruq tebimbing, tepimpin isiq Kanda Al-Mukarram Al-Ustadz. Namuq mangkin juluq tiang yaq perkenalkan diri. Mumpung tiang leq niki kan masih baru. Tiang masih batil, bajang tilah. Nah, iya mangkin niki ye ruen, ye rase, nggih, sampun. Tiang memang masih bajang, laguq sampun, alhamdulillah, tiang merariq. Jari, lamun araq saq bareh jamaah bini saq baleq, ampure, ndeq tiang bani. Melet jaq laguq ndeq tiang bani. Nah, jari tiang niki lekan Bodak. Tiang Bodak Karang Suluman aran gubuk. Niki leq lauq rumah sakit. Wikanan aran Karang Suluman, soal Ustaz baruq nenten wikan aran Karang Suluman. Nah, nggih, lauq isiq rumah sakit niki. Muq niki sangat kehormatan yang sangat-sangat paling patut yaq tiang syukuri. Sengaq bisa hadir di tengah-tengah orang-orang yang mulia. Tiang niki bukan orang yang mulia, tapi dihadirkan oleh Allah di tengah-tengah orang yang mulia. Maraq entan Kanda Al-Mukarram Ustaz, tiang pelinggih sami, saq mahabbatul ilmi, saq demen ngaji niki, kecintaan juk ilmi niki sangat luar biasa. Alhamdulillah. Niki adalah salah satu majelis haq uiq-uiq sampun tiang memang kereng tiang liwat leq julu, tiang engat pengajian leq niki kan. Alhamdulillah. Yang didirikan oleh orang-orang yang soleh, orang-orang yang keilmuannya patut kita untuk teladani, patut kita untuk syukuri, dihadirkan orang-orang yang alim di tengah-tengah kehidupan tiang pelinggih sami. Terus tiang nunasan juluq ngelunsur Fatihah untuk Almarhum Al-Mukarram Tuan Guru Haji mana sah? Lalu Mukhtar Ali. Syai'un lillahi lahul Fatihah. Muq tiang juk niki, nenten yaq tiang lete ngajahan, ampura ya. Nenten tiang lete ngajahan, nenten tiang yaq jari guru juk niki, ampura. Sengaq tiang masih bajang, pelinggih sami niki sampun lebih lingsir leq tiang. Lebih julut sembahyang leq tiang, lebih julut kenal Neneq leq tiang. Jari nenten tiang pantes sebenernya lete ngajahan, apalagi yaq lete napi aran niki jari guru, nenten man pantes. Apalagi ampurayan tepanggil Al-Mukarram niki, wah, sangat luar biasa. Tiang niki bukan orang mulia, pelinggih de sami saq orang-orang mulia yang menghidupkan majelis taklim. Nah, yang jaq nenten araq napi-napi. Laguq tujuan tiang utama juk niki ialah untuk menjalankan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi basen Allah Subhanahu wa Ta'ala? Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam Al-Quran, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar." Kalian semua, basen Allah Subhanahu wa Ta'ala, orang-orang muslim, orang-orang beriman adalah umat terbaik yang diutus oleh Allah. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Maka saling peringat memperingatilah dalam kebaikan dan saling menjaga di dalam keburukan. Ie entan setui jatin dengan Islam, dengan beriman. Yat saling perituq baraq, yat saling ajah, yat saling peringat. Jadi, sampun araq napi-napi, ikhlas, tulus niki yaq teperinget isiq tiang saq masih batil niki. Nggih. Alhamdulillah. Mari ampurayan, terus tiang niki masih kurang dalam artian bahasa napi aran? Bahasa halus niki masih kurangan tiang. Lamun araq bareh misal saq salaq ucap, salaq uni, tunas maaf julu nggih. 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 Jadi puji syukur kita haturkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahasa ustaz baru. Mbe-mbe taoq hadir mangkin, mbe-mbe taoq majelis mangkin, mbe-mbe taoq acara mangkin, pasti saq mut haturkan yang pertama kali niki adalah puji syukur. Tiang beketuan mangkin, nenten saq tau ucapan doang. Napi sebenarnya syukur niki? Kata syukur. Kata syukur niki napi sebenarnya? Arti syukur. Apakah dengan mengucap alhamdulillah doang niki syukur? Apakah dengan kena alhamdulillah niki sampun terekeng syukur? Atau apa hakikat syukur yang sebenarnya? Napi hakikat syukur yang sebenarnya? Jadi, di dalam kitab Bahrul Madid, aran kitab Fi Tafsiril Fatihatil Kubra. Lueq halaman kitab nike 639 halaman. Satu kitab yang ketebalan nike maraq tabeq maraq meniki. Saq tebahas leq niki hanya tafsir Al-Fatihah, surat Al-Fatihah saq pitu. Waalaikumsalam warahmatullahi. Dalam Bahrul Madid. Tejelasan leq niki arti syukur niki adalah sarful abdi jami'a ma an'ama bihi alaihi minas sam'i wal basri ila ma khuliqa li ajlih wa a'tahu iyyahu, walidzalika qala ta'ala, "Wa qalilum min ibadiyasy syakur." Jadi, saq aran syukur niki adalah sarful abdi. kawih yat kadu ruen nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik yang berupa maliyah, duit bande, maupun yang berupa qauliyah, unikane, maupun yang berupa fi'liyah, pegawe. Maliyah saq pertama, tebeng tekican rezeki lueq isiq Neneq. Maka cara syukurnya bukan hanya mengucap alhamdulillah. Berarti cara syukurnya itu dengan bersedekah. Lamun lueqan tekican isiq Neneq, lamun araq batur kekurangan ruen, net bantu, net besedekah. Lamun araq majelis taklim untuk pemeliharaan majelis, maka besedekah. Leq sugih laguq kepeng 2000 jauq untuk majelis. Oh, ndeq semel. Jari amal jariah pelinggih sami niki, Ibu. Nggih. Tenang, tandur kubur lemaq niki. Lamun rajin besedekah jariah. Lamun tekican sugihan, lueqan siq Neneq, lueqan tat besedekah. Sedekah tidak akan membuat kita sirin ngelek rezeki. Lebih-lebih niki untuk sedekah jariah, untuk majelis. Siapa tahu lemaq taun-taun muri majelis niki sire lueq, sire beleq, sire penoq dengan hadir. Amin. Allahumma amin. Terus, khususan juk sahibul majelis niki, untuk saq ngipian majelis niki, saq tetep pelihara majelis niki, khususan Fatihah juk beliau Al Ustaz kance selapuq keluarga saq araq leq niki, syai'ulillah lahumul Fatihah. Terus, minas sam'i wal basar, bahasa ulama. Kawih nikmat penglihatan, penyerioq, untuk barang yang sepatutnya, yang seharusnya, ya, serioq. Pendengah, kawih pendengah nike saq seharus, saq sepantesnya dengah. Ye entah cara syukur. Jadi syukur itu bukan hanya saja kita mengucapkan alhamdu. Memang alhamdu nike artin kan segala puji. Tapi di balik itu, makna syukur yang hakiki itu adalah sarful abdi jami'a an'ama bihi alaih. Kawih napi juaq saq tebeng siq Neneq nike pada tempatnya, jangan kita sampai zolim kepada sesuatu yang Allah sudah berikan. Nenten zolim ojok diriq, nenten zolim ojok keluarga, nenten zolim ojok due kar. Ye care syukur nike. Makna syukur secara hakikatnya. Ya pun bahasa Neneq, "Wa qalilum min ibadiyasy syakur." Sebenar bahasa Neneq, ye sekediq gati panjak aku no mas tao bersyukur. Bin paran saq aran syukur nike hanya sekedar lapas alhamdu nike doang. Tapi masih banyak eleq irup tiang pelinggih sami, baik yang berkenaan dengan ragen tiang pelungguh sami atau due karaq tiang pelungguh sami. Nggih. Terus, basen saq karang kitab Bahrul Madid nike. Jadi, ye begaq pelo ne leq dalam kitab nike, yang pun nenten tiang tulis. Mekutuq nantanan jari. Mekutuq, nike HP. Nggih, nike HP. Saq tao nanjaq senyum. Nah, jadi cara syukur yang pertama yang berkaitan dengan ragen tiang pelungguh sami. Asyukru fayakunu fil lisan bitsana wal majd. Syukur yang pertama itu adalah menggunakan lisan, menggunakan ucapan dengan lueq-lueq puji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kereng-kereng enget jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye entah net kadu kawih lisan unikane saq tekican isiq Neneq. Laguq mangkin kebanyakan salaq doang tot kadu kawihen mangkin. Ye demenan raos sendeq-endeq daripade yaq zikir, daripade yaq syukur, daripade yaq puji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang di suatu sisi orang diberikan nikmat, ite ngerumun. Seharus lamun serioq nikmat leq batur nike harus milu syukur. Ni laguq ndeq ngerumun bare. Batur saq ndeq girang sembahyang, mauq beli motor. Ye ndeq girang sembahyang, mauq beli motor. Aku bilang, jelo bilang malam aku sembahyang. Sepede-sepede ndeq bedoe. Kadang ngerumun. Kalau kita melihat nikmat itu, maka kita juga harus mensyukuri, baik nikmat itu jatuh leq tiang pelinggih sami maupun leq keluarga. Ajib bersyukur. Karena itu adalah bentuk daripada kasih sayang Allah. Batur saq tebing harus syukur. Tiang pelinggih saq nenten man harus sabar. Araq meni. Jadi, di dalam setiap sesuatu yang Allah sudah tentukan, niki ye araq doang hikmah. Nggih. Terus, niki sampunan enten tentang materi syukur. Jadi, syukur itu bukan hanya sekedar alhamdu, ucapan, tapi juga dengan pegawean, tapi juga dengan tindakan. Selapuq nikmat saq Allah Subhanahu wa Ta'ala niki berikan kepada tiang pelungguh sami harus kita gunakan dengan sebenar-benarnya. Dan alhamdulillah, ibu-ibu mangkin niki sampun melakukan syukur, salah satu syukur yaitu syukur dengan menggunakan raga atau badan. Dateng mejuk niki, rauh mejuk niki, yat lete ngaji. Ngaji, laguq nenten tiang jari guru. Saq jari guru adalah kitab saq eleq julun tiang mangkin niki. Sengan saq tiang ampure, nen araq berkah eleq tiang, tiang niki masih batil, masih lueq salaq, masih lueq dose salaq. Jari yat bareng-bareng, yat sareng-sareng bait berkat eleq ulama saq karang kitab niki. Alhamdulillah. Jadi, kitab, ngaji kitab. Laguq, ampure ya Ustaz, kemangkinan niki kebanyakan eleq balen tiang terutama. Kebanyakan dengan remehan kitab. Ngaji kadu kawih paham dade. Sekedar pemahaman yang dia pahami pada dirinya, tapi dia tidak pernah menggunakan makalah, nenten wah kawih kitab. Nenten wah kawih ape tie kitab? Ngaji loking doang. Ndeqn isi. Padahal lamun taon napi hakikat kitab, ndeq semel beruni kene menike. Al-kitabu lughatan, lamun dalam takrib. Ad-dhammu wal jam'u. Berkumpul, mengumpulkan. Ya, artin kitab secara syariah. Mumangkin napi kenen kitab secara hakikat. Kadang saq yaq ngaji kitab, mangkin nenten saq taon kitab niki, memang kitab niki ad-dhammu wal jam'u, tempat berkumpulnya segala hukum Allah. Niki secara syariah. Mangkin napi kenen kitab, mbe kitab secara hakikat. Nih. Jadi al-kitabu, jadi kitab secara hakikat itu adalah al-qalbu. Kitab secara hakikat niki adalah ate angen tiang pelungguh sami niki aran kitab. Lamun kitab secara adat niki aran kitab secara syariat. Kitab secara hakikat itu mana? Kitab secara hakikat itu adalah al-qalbu, hati angen tiang pelinggih sami. Li'annahu al-jami' li tajalliyatil asma' was sifat wa mahallu syuhud bi ghairi hululin wala ittihadin. Walamma kanal insanu murakkaban min 360 udwan, minhas sakin wa minhal mutaharrik wa kulluha ra'iyatun lahu. Jadi saq aran kitab secara hakikat niki adalah ate angen manusia, karena di situlah tempat berkumpulnya baik, buruk, lengeq, solah, ruen, pegawean tiang pelinggih sami. Tekican et rage, tekican et awak siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kelueq anggote badan et nike, Ibu, 365 kelueq anggote awak. 365. Dan itu semua baik buruknya no tergantung berembe angen tiang pelungguh sami. Mele tet unin angen. Mele keluran bakso sempur. Jadi awak demak montor, lampaq jok bakso sempur. Dan ini selung-selung was langsung ngilik bakso sempur, deq tuah ini melet, deq tuah melet, deq tuah mele. Dan ini pasti mele, melet bejulu. Betul. Mele keleto ngaji, ampet lah, naen lah, lampaq. Lamun deq wah mele leto ngaji, ndeq tiniq lah. Kadang taun lampaq naen, laguq ndeqn mele lete. Dan itulah kitab secara hakikat. Jadi kitab secara hakikat itu adalah ate angen manusie. Sengaq leq nike taun kumpul solah lengeq ruen pegawean manusie. Selapuq pegawean saq mut gaweq, selapuq raos saq mut ucap, bekemeleq beju. Tetu. Lengeq mut ucap, angen et bekemeleq bejulu. Lamun ndeq wah bekemeleq, was, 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 berarti ye ngigo aran nike. Ye ngeriti. Nggih, ngeremon, ngeriti. Itulah kitab secara hakikat. Maka, fal qalbu sultanul insan, bahasa ulama. Maka hati itu adalah rajanya manusia. Maka pacu-pacu entat jaga ate angen, persiq ate angen daripada segala sesuatu yang mungkin Allah tidak sukai. Karena ate niki adalah kiblat daripada awak atau rage tiang pelungguh sami. Jadi niki kitab secara syariat, saq tetulis isiq ulama, kitab secara hakikat niku adalah ate angen eleq ragen tiang pelungguh sami. Maka niki pacu-pacu entat jaga. Pacu-pacu entat pelihara, pacu-pacu entat persiqin. Kembeqin? Karena innallaha la yanzuru ila ajsamikum wa la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Neneq nike ndeqn wah nyerioq, ndeqn wah nyerminan jok berembe jaq yat rue. Yat solah pakaian, yat gagah keq, yat enges keq, ndeqn peduli. Tapi Allah itu selalu melihat kepada hati setiap hamba. Angen nike ye jari kiblat Neneq. Angen tiang pelinggih sami niki jari kiblat Neneq. Maka di dalam hadis qudsi diceritakan, satu ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman kepada Nabi Daud alaihissalam. Nabi pesan Allah, "Ya Daud, tahhir li baiti." Ya Daud, pesan Neneq, persiqan bale, pesan Neneq. Persiqan bale. "Wa mal baitu ya Rabb, dan apa yang engkau sebut dengan rumah itu? Mbe kenen bale nike, bale saq mbe?" Maka Allah berfirman, "Al-qalbu." Hati, angen tiang pelinggih sami. Pedas. Pedas. Pacu. Jadi kitab secara syariat niki saq tetulis, saq tetaji macem judul niki aran Jawahirul Itlaq aran. Macem aran kitab. Laguq kitab pada hakikatnya satu kitab itu mbe ye? Ate angen tiang pelungguh sami. Ie jaga, ie pelihara daripada sesuatu yang bisa membuat kita jindun nafs. Lupa diri. Niki penyakit yang sangat luar biasa. Karena bahasan Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna fil jasadi mudghatun. Idza saluhat, saluhal jasadu kulluh, wa idza fasadat, fasadal jasadu kulluh, ala wahyal qalbu." Di dalam jasad manusia, di dalam raga tiang pelinggih sami niki ada satu gumpalan daging. Bu, syariat, tarekat, hakikat. Karena bahasan Imam Nawawi, "Fa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu amaluhu mardudatun la tuqbalu. Amut beramal laguq nenten twikang, nenten taon kene napi saq mut amalan nike, maka amalan itu mardud. Hukum nenten tetolak. Ye suruh dengan nuntut ilmu niki, Bu, ndeq araq bates. Minal mahdi ilal lahdi, basen ulama. Leq masih tetumbak jangke tiaq mate. Hukum nuntut ilmu nike tetep wajib. Endah saq sembahyang doang laguq ndeq tuah taon kene saq due empat, empat telu empat. Subuh due, mbe ye. Zohor empat, mbe ye. Asar empat, mbe ye. Magrib telu, mbe ye. Ise empat. Ndeq tuah mele aji, ndeq tuah mele bo. Mun ndeq tie ndeq naraq kitab, udah kadang dengan-dengan saq ngaji. Nah, ndeq tuah bace kitab araq. Bace kitab, aji kitab saq araq eleq tiang pelungguh sami, saq araq eleq ragen tiang pelungguh sami, mbe yen ate angen. Pacu-pacu entat bersihin, pacu-pacu entat jaga. Jadi tekican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai orang yang dikehendaki kebaikan. Wa may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Orang yang Allah kehendaki kebaikan kepadanya, maka Allah akan memberikan pemahaman agama. Perlu tuntut niki. Perlu ajin, perlu terusurin lebih dalam. Nenten saq sekedar ngaji doang, liti kakak kekek jok majelis. Apa mau baruq mau keleleq doang nguni. Hahaha, udah bareh. Keleleq, ih, lucu. Demen oleq, napa mau baruq? Ndeq naraq. Napa lete sebenarnya ndeq boyaq tuntunan, laguq lete boyaq tontonan. Tentu. Lucu perlu lucu. Kade saq ndeq ngandut, tapi jangan kelewatan batas. Tiang ampure ya niki, Bu. Ampure sekali-kali ampure. Tiang kering tonton YouTube Al Ustadz Fajri. Boye YouTube. Banyak sekali dari para kalang-kalangan saq tesebut saq mut paran tuan guru nike pinaq lelucuan, tapi dengan barang yang bukan sepantasnya pada tempatnya. Orang ngaji nike, orang taklim muta'alim nike bedoe adab lucu, kanggo lucu, tapi jangan sampai keluar daripada barang apa lebih-lebih niki majelis ilmu, majelis yang Allah muliakan, majelis yang Rasulullah mulia aja. Bukan pada tempatnya, hanya sekedar boyaq kakak ki. Itu ndak ada adab namanya. Ndak ada adab. Yurun dengan bahasa Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu, lima taquluna ma la taf'alun? Kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun." Lueq leq zaman mangkin niki taun muni doang, taun ngucap doang, laguq ndeq tao tetun. Tetu. Panoq mangkin niki. Nauzubillah, tsumma nauzubillah. Ampun tiang, ampure, ampure. Lamun bau jaq nenten terlalu sering juk terundang juk niki. Takut tiang bar. Beruni suruh jamaah bersolawat, laguq tiang jarang bersolawat. Itu kabura maqtan indallah, ancaman Allah yang sangat-sangat luar biasa. Soal sudah tampak pada zaman mangkin niki, bahasa Rasulullah dalam hadis Ibnu Mas'ud, "Sayati alaika zamanun katsirun khutaba'uhu qalilun ulama'uhu." Akan datang suatu zaman di mana pada zaman itu penoqan dengan tao ngeraos laguq ndeq uwah tao begawe, begawe ya. Betul. Sabar, besedekah uni. Sabar, Ibu, lamun tekican miskin, sabar. Aku bareh liwat Pajero, taek. Ale, bukan berarti begitu, tapi sewajarnya. Lamun pinaq lelucuan nike, lamun pinaq barang keleleqan nike sesuai dengan kori, berarti ndeq tao sebut kemaluan dengan ini, kemaluan dengan mame leq majelis. Kanggo, kalau itu babnya. Kalau itu pada babnya. Adeq tang ngaji fikih mangkin niki. Fikih niki harus vulgar, fikih niki harus terbuka, harus jelas hukum. Laguq mangkin lamun ndeq ngaji fikih, laguq sekedar sebut hanya sebagai kakak kekek, sebagai kelucuan, maka itu tidak ada adab. Di dalam majelis ilmu, di dalam majelis taklim niki ada adab, ada tata krama yang harus kita jaga. Sengaq niki adalah majelis yang Allah muliakan, majelis yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut sebagai taman-taman surga. Alhamdulillah, mangkin niki tekicah anak tukul berkumpul leq taman surga. Mudah-mudahan lemaq leq akhirat tekicah anak malik berkumpul leq surga saq setui jati surga. Amin. Al-Fatihah. Nah, jadi kitab itu adalah hatinya manusia yang menjadi rajanya manusia. Saq jari perintah tiang pelungguh sami. Fata'ayyana tathiruhu, basen ulama. Maka persiq ate seno daripada segala ruen penyakit saq dapat membuat kita dimurkai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dendeq girang pada saling iria, dendeq girang pada saling dengkia. Enten. Bareh demen ngaji, solahan ruen pakaian batur leq samping kan. Nenten pada saling iri. Iya, ne ngaji niki iliti pamer tie, one en beli pelambi nen pamer. Bukan begitu. Ngaji niki pun harus araq adab. Salah satu adab, kawih pakaian saq solah, kawih pakaian saq bagus, mun bau saq terbaik, saq wangi. Karena di dalam taklim muta'allim, daripada tata krama, daripada cara jaq hormat takzim juk ilmu itu adalah dengan berpakaian solah, berpakaian bagus waktu ngaji. Ni dendeq pakaian lalu nowong, dia menulik nowong langsung juk keti. Batur saq leq deket, di rumah mandi, mandi inaq. Kah gerang meno. Tapi pas saq bagus, saq so mandi. Itu adalah salah satu cara takzim. Jadi meseriuk batur kadu pakaian solah. Iliti pamer tie, one yang belanje tepekan mekengat. One iye wah kelambi saq meneregak no tie. Ndaq, daripada iye entan care dengan hormat ilmu. Laun demen lete pengajian ibu-ibu terlaku mesawal. Tak, ludak mun kadu. Nah, takzim. Supaya napi adet barang-barang mau berkah. Nggih. Barang-barang mbok berkah. Obat kelekit, Pak. Niki, ibu niki kena menene tentia. Pada saring cemohan, Pak, pire sembeli kelambi ni? 130, oneq leq peken. Alhamdulillah, mau marang beli tangkoh, beli kelambi. Dan pada saling syukuri, tahaddus. Saling baraq, saling cerita ruen nikmat yang Allah berikan. Laguq bareh cerita batur, ih, sombong tie, pamer, mentang-mentang nensaq. Jadi, persiq ate angen niki dari minal aghyar. Maka ketika seseorang sudah membersihkan hatinya, maka dia akan mendapatkan nur daripada nur-nur sifatnya Allah dan nur-nur daripada asmanya Allah. Perlu jaga niki. Perlu pelihara. Karena niki adalah kiblat awak tiang pelungguh sami, kance kiblat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi aran kiblat neneq maksud tiang niki, Allah itu tidak pernah melihat yang dingos ke, yang bulat ke, berembe perlu, tapi beliau selalu melihat kepada hati tiang pelungguh sami. Oke. Terus, Di dalam hati setiap manusia itu ada sir yang Allah Subhanahu wa Ta'ala titipkan. Ada sebuah rahasia, rahasia daripada rahasia-rahasianya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang perlu tiang pelinggih sami gali, yang perlu tiang pelinggih sami aji. Adeq saq kembe, adeq tekican daripada, dijadikan tetican dari orang yang ma'rifatullah. I'lamu annallaha lam yakhluqkum abatha, bal khalaqakum li'amrin azim, lima'rifatihi wa ibadatihi. Tiang pelinggih sami niki soalan, Ibu, Bapak, nenten tepinaq, nenten tejarian siq Allah Subhanahu wa Ta'ala niki abasa. Napi kenan abasa niki semele-mele. Tapi Allah pinaq ciptaq tiang pelinggih sami niki li amrin azim, yaitu untuk perkara yang sangat besar, yang sangat mulia, li ma'rifatihi wa ibadatih, untuk mengenal Allah dan beribadah kepada Allah. Kenal juluq yang pet ibadah atau ibadah juluq yang pet kenal? Ustaz, saq pet jeri kenal juluq yang pet ibadah atau ibadah juluq yang pet kenal? Kenal juluq yang pet ibadah. Ana bahasan Imam Ghazali di dalam kitab, "Fa kaifa ta'budu ma la tu'rafu?" Berembe tamaq sembah barang saq ndeqm taon? Tetu. Tetu. Berembe taq sembah barang saq ndeq kenal? Tetu. Jadi niki adalah salah satu jihad pelinggih sami majelis taklim tepinaqan disiq almarhum Tuan Guru Haji Mukhtar niki untuk sebagai jalan tiang pelinggih sami yaq persiq diriq, yaq jagaq diriq, yaq persiq ate angen, adeq saq tekican jadi orang yang kenal dengan Allah. Pacu saq tukang ajah maraq menike, pacu-pacu entat leting endang. Ni bareh demen lucu doang penerame, lamun ndeq lucu muq sekediq kance. Ndeq, ndeq, iye, wah. Ape jaq unin ustaz, tie ngeremon, unin keleleq-leleq. Ngando tekisiq unin kadang. Saq lucu ya tendang, saq ndeq lucu ya teh. Badeq sai leq gerbang tuan, boyaq saq lucu, lamun ndeq naraq lucu nan kabur uleq te. Jadi tetap semangat, tetap tulus ikhlas, liting. Baik dia lucu maupun ndeqn lucu, tetap petaq liting ngaji. Tujuan utama adalah boyaq berkah, boyaq ilmu. Laguq kadang araq saq, "Ti ustaz, ti lucu doang, laguq ndeqn araq mun aja." Solah nape ndeq solah? Songkaq ndeq taon permasalahan ibu-ibu saq leq niki. Badeq leq balen baruq tesempataq siq semame ndeq naraq kasen sien kandoq. Dateng bagus sun lucu. Tan leq baruq badeq ibu-ibu kan lete mekar nagih tebalen. Pelain jok kubur demen oleq mekar susah mbe to kaq boyaq kepeng sikaq nyaur. Dateng ente majelis araq tuan guru lucu ngeleleqn lupaq anu utang. Alhamdulillah. Solah doang pokok. Jadi saq lucu solah, saq ndeq lucu solah. Pade-pade barang takzim, barang hormat, barang hormati. Jadi dendeq peleq-peleq tuan guru. Alah, mangkin niki ya tame jok bulan yang disebut dalam Quran sebagai Arba'atul Hurum. Pesan Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran, "Inna iddatasy syuhuri indallahi isna asyara syahran. Wa minha arba'atun hurum." Ada empat yang Allah muliakan di antara 12 bulan. Saq empat nike salaq due adalah Zulkaidah, Zulhijjah. Nike adalah bulan yang Allah muliakan. Maka pacu-pacu entat jaga diri, jaga keluarga, jaga due bande, jaga unikane, jaga pegawe. Sengaq basen Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fala tazlimu fihinna anfusakum." Maka janganlah kalian menzalimi diri kalian sendiri pada bulan-bulan itu. Termasuk hak yaq datang Zulqaidah, Zulhijjah. Dan isiin dengan amal-amalan, dengan zikir, dengan banyak istighfar. Zolim kepada diri sendiri saja tidak boleh, apalagi dia sampai zolimi dengan lain. Jadi pacu-pacu entat jaga diri, jaga keluarga, jaga serapuq ruan karunia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mu nggih dendeq gati sayang, takut tiang soal. Paksa merari. Ada bejor. Agen kan basen, tak kenal maka tak sayang. Laguq aneh kenal doang, wah juluq aneh. Sayang, jangan ndeqman bani tiang. Aduh, nyala. Laguq mbe bukti sayang? Sayang, cinta itu butuh bukti. Wala in sa'alti syawahidan li bil hawa fabalaluha bid dumu'i asdaqu. Unin dengan arah. Jika aku menyatakan cintaku padamu, engkau menanyakan bukti cintaku padamu, maka cukuplah tetesan air mata ini menjadi bukti yang paling benar. Ya tentu, lasing cinta niki harus araq I love you doang, laguq araq bukti. Apa? Ini araq. Harus araq bukti. Aneh, baru. Lagi, ampurayan, lamun araq salaq, baik dalam ucapan, baik dalam tingkah laku tiang niki, sore semangkinan niki tiang tunas beribu-ribu maaf. Sampun napi maafan apa ndeq? Mudahan saq unin tiang baruq niki nyampean niki, mudah-mudahan saq ini tame, ini meresap ke dalam kolbu tiang pelungguh sami. Mudah-mudahan saq ini kanggoq tadah. Soal tiang ye rue, ye rase. Nggih. Nah, muq lemaq beluan aneh maraq men. Lamun tiang sal ndeq tiang biase belo, ampure bae. Ndeq tiang biase belo-belo. Aneh. Laguq astagfirullahalazim. Bemaq lemaq murian, insyaallah. Insyaallah. Ndeq tiang biase belo-belo soal. Ye girang kering, tabeq ye girang kering napi aran? Tenggorokan. Mau bareh batuk tengah malem. Lamun keluiq lalo raos. Amin, amin. Soal tiang sekediq becerite sebener. Almarhum bapak tiang endah nenten wah ngajahan ngaji maraq meniki. Saq ngaji, ngaji pengajian umum, ngaji, ngaji ceramah. Mungkin ariq si beliau niki sampunan mungkin ngaji. Lamun tamatan bodah. Sekadar ngaji kitab, ngaji tukul doang. Laguq kembeq nangkaq tiang kegene meka maraq meniki. Laguq ternyata, oh, alhamdulillah. Lagi maksud tiang maraq meniki apa, tiang ndeq biase belo. Ndeq biase ngoneq, ndeq biase ngaji yaq belo-belo sampe ngoneq sepang, ye kene kontek-kontek laguq sepang. Kontek laguq ngoneq. Ah, meno. Ya, keleleq. Ah, niki dari tiang tunas beribu-ribu maaf. Beribu-ribu maaf. Niki hanya sekedar sebagai mukaddimah, sebagai perkenalan doang. Nggih. Ya. Kalau Allah mentakdirkan, pasti kita akan ketemu. Sampun niki atur tiang, kurang lebihnya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا حامدين، حمدا شاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيد ولد عدنان صلاة تزيل بها عنا الهموم والأحزان، وترزقنا بها شفاء الأذهان، وزيادة اليقين والإيمان، ودخول فسيح الجنان مع عبد الإنس والجان، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا على ممر الزمان. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.